Ta. Nge ya holike omwa suwaka nayi. Hmm? Ya holike omwa suwaka nayi. Mwa mbwaskatela. Hmm? Ndiipule nike kutya omuntu mu thike mpono ndele omwa suwaka nomwa mbwaskatela. Omuli po ike omanima ike omapolopolo ike omanima gowala. Hmm? Ndele omwiiwetike omwiiwetike tsununu. Aye hano etsununu omwa mbwaskatela nayi. Tala. Omuntu gomugundjuka, omuntu gomugundjuka owuna okukala ho followinga opolitika ngweye owuna okujoina opolitika. Mara opuna ike omagundjuka gamwe gomathehe ike haga kala ike taga lombwele aantu eh, ngaye kandi tilile go epolitika uchi kutya naho ngaye kandi hole epolitika shi ngaa taku ti kutya aye okuna omachi ngaa unemployment aye pona nahike ngaye nande afekitingwe ngaye noho ngaye kandi Kandi hole politika lela. Ah, Omagundjuka ike lela gomagatha mamba. Tala, ano oto ka kala kuhole opolitika ngiini? Hmm? Keshike shimwe kombanda yevi hu, keshike shimwe kombanda yevi ochi na opolitika. Opo muuyuni mu kale mu na elandulathano, aantu ka ka ninge ombwela hawo ngaashi ya hala, omolwa uuleli. Hmm? Uuleli owo tawu tula po elandulathano muuyuni. Ando okwali muuyuni kamu na uuleli ngeno omuna ike ombwela kehe gumwe ta ningi ngaashi a hala. Maala keshi ike uuleli, kutya nee uuleli womongeleka, owoomwene gwomukunda, owomukwaniilwa gwoshilongo shaapeni, owuupelesitende, keshi ike uuleli. Omuna ike opolitika, uuleli awushe owuna ike opolitika. Hmm? Kapena uuleli kawuna opolitika. Meengeleka namo omuna opolitika. Momalelo gopamuthigululwakalo namo omuna opolitika. Kape na uuleli hawu ya po inawu pitila mopolitika ka. Mara oto lombwele aantu kutya ngaye ah, ngaye kandi chilile kopolitika, ngaye kandi hole opolitika no. Owa suwaka ngiini? Oto ka kala ngiini kolo politika momalungu mono? Opuna nomagundjuka ngeya shi ne tali mono okasalali kepangelo oli wete ne lya gwana lya pwa ne. Eh, ngaye I'm not affected. Omagundjuka ngono omalayi nayi. Oto adha ne ali ku lombwele mhm, ondina tatita ondina okasitenda keli ko kokasivaiba stand number wati toya ngaa usapote ngaa ndi andi kusapote nomatondo gandje nenge ndi andi kusapote nashe hmm? nga iimaliwa mbi andi mono iimaliwa ya za mohasela ndi ilonga nuudhigu kandi na ethimbo ndike yi spendinge kiituthi yomaule yiikasivaiba eh? Nga ando kwali to lombwele ndje to ti tati to ondina econtainer handi landitha iipate yehauto mane oweenda po nga ya mpono andi ya ndi ende po shaashi ohasela yandje ohayi involve ngo ohauto ohauto oha pumbwa ubrake pads noku service andi ya ndi konge iipate yo service nenge ubrake pads manga oto lombwele ndje kaaye opena okatuthi keli peni peni okabazela keli peni peni okasport tournament keli peni peni okachikechike ke ondina okastenda mani oteya usapote ndje Ngweye ngu kole opolitika. Hmm? Ositala kela uhichi ngiini? Ngweye kole opolitika. Hmm? Ta. MoNamibia muno opo ike iinima ye ende nawa. Kehe gumwe a kale ta sapota ohasela hamukwawo. Ongeyika o majority nenge aantu atushe tuna iilonga. Hmm? Aantu atushe ngele otuna iilonga, yes, andi andi sapota ohasela yoye kutya no kokasivaiba kutya openi. Hmm? Shaashi nanga andina osalary. Mara nga ngele otandi stala ngele owa tegela ngiini ndiye ndiku sapote ko kokahasela koye ko kokasivaiba. Hmm? Agu kandi kutya aantu yamwe ohaya dhiladhila ngiini. Iilonga mbi wuna mbyo oyi ike paife. Shaashi aantu sigo paife natango oyu uvite nayi mara natango oyena ngo patience andjiya kutya aye pamwe iinima otayi ka kala ngaa yili nawa komasiku gokomeho. Mara komasiku gokomeho iinima ngenge inayi ka chendja ofundo oyina okutameka moshilongo mu. Ndele nokatigwana ha hoshingi to hi kiilonga keshe esiku ito ke ka shinga we shaashi oto ka kala wa tila oku okutemena ofaya kaalumentu aakweni. Hmm? Ngaashi moshilongo mwa monika nomahooli no nosho nosho. Shaike ngaa ndi iinima itayi change. O America mbono taya vulu oku oku approach ko omunanamwengu gumwe kutya mwameme mane twala omahooli ngono maala ne oh, mani ngo tweku sponsor nande oshimaliwa ndee neendjembo u kondjithe epangelo ndono lya Namibia ito vulu. Ndee taku ti ka eh, omuna eelembele mongundu heelembele moNamibia ndee oto ningi ofutwa o 15000 komwedhi. Andi ku lombwele naakwiita ike mba yeli mo NDF eh, aakwiita ike mba yeli mo NDF otaya ka resign ya ka joine eelembele ndee otamu ka tema ofaya moshilongo mu eh. Talike kutya. Paife ngino sho atu popi ngi Aawambo we are mo population ha Namibia we are more than 60% of the Namibian population. Ma to talike kutya Aawambo se otuli kokakololo nayi. Hmm? So se o majority moshilongo muno mara evi ndi tuna otuli kokakololo nayi. Ofunda opo nee tahi tameke mo. Eh? Shaashi paife osha tameka nale kooyene yomikunda nale tashi idhenge nale mumwe mwene gomikunda ta landitha po ike nomavi gaantu ge na ooyene. Owa tegela she tashi ka landula ko? Otatu ka atu ki ipuma mumwe na neetribe dhopuushiinda ngaashi Aakawango mpeya. Eh? Owa tegelela omasiku gokomesho tu ki ipume mumwe nAakawango shaashi mOwambo omavi kage mo we. Aantu paife otaya ende yu uka kEekawango hwii. Aakawango nayo otaya ka mona nee kutya no man Aawambo omwa fa tamu endelele. Mara Aakawango atu ya dhenge nee. Eh? Aakawango atu ya dhenge ike momutenya gumwe so tatu yi nande okoZambezi. Mara hapo tashi ka shuulila mo. Atu ka atu ka pita nomusindo omutiligane tatu ya kaatiligane. Wete ko? Pa iinima oyili ke nawa paife. Mara opension oh ohino hey opension otayi ka pwa po man. Opension ohina okupwa po. Eh? Opo nee to avoiding a situation dhili ngano onge ike tatu hogolola omuleli ngu ta solvinga po eeproblema dho. Eh? Mara nande wu kale to demonstrate to ningi chike eeproblema dhimwe ihadhi solvingwa no demonstration. Eh? Ito vulu oku demonstrate kutya aye otwa hala evi we want land through demonstration evi oproblema hevi otayi solvingwa po. No. Owuna okuhogolola omuleli ngu ta ka solvinga po oproblema hevi. Ito vulu oku demonstrate aye oh, we want jobs. Eh? O, o, omuleli ngu ta lele oshilongo hike ta solvinga po problem of unemployment. Hmm? Mara nenge nge otamu ti kutya inamu hala okujoina epolitika, olye nee ngu ta ka solvinga po problem ndjono? Hmm? Omwa ya holike. You have to join politics, you have to follow politics. Hmm? Mbaka mwete kutya otamu tamekele peni nande omwa join e movement the affirmative repositioning nga uningo activist. Oproblema heni nee ohamu kala hamu join politika mwa tula olweepo komwenyo. Shi to join politika wa tulika oshimaliwa komwenyo kutya mpa tandi ka mona position chile kamaliwa hono kena okweetela ndje komasiku gokomesho ngwe to ka tya aye they used to me they used to me aantu inaa ku usinga ongwike wa frustrate shaashi owete kutya oshimaliwa shi kwali to kongo ino shi mona hmm? Ndi mu pike oshiholelwa onefa shi kwali ha tameka onefa shi kwali ha tameka omwali muna eethondolo odhindji dhookahilili nooyanuali hmm? Aantu mba kwali ye wete kutya aye ponefa mpe otaya ka zimbuka paife oyeli pe moyeli monefa hmm? Inaya frustrate ya mona kutya oh ano oshimaliwa oshili pe ino joina wa tula oshimaliwa komwenyo joina you must believe in the cause wete kutya aantu mbano oshinima shino shi taya ningi oshili muuwanawa waantu ayehe woshigwana ashihe shaashi ngele wa joina wa tula oshimaliwa komwenyo oto ka frustrate shaashi oshimaliwa ito ke shi mona ka politics is not about money is not about uh, uh, business shaa mono omunapolitika ha ningi oshimaliwa through politics omunapolitika ngono okwa pumbwa okuinvestigate politics is about ideologies nokusolvinga po eproblem dhi tadhi affecting aantu hmm? Oshiholelwa shimwe tali ke shi cha happening mu affirmative repositioning. Opena okwaita gumwe gofelenda yandje hatu idhengele ngaa nahe ndi ihatu kala inatu popya opolitika. Oha kala nee ta pula ndje kutya man ano naana eh ano ochike naana chi chiende pokati ko ko Job ano naakwaita mbono yoodi noopawupawu. Ngaha ndi lombwele nde kutya ngaye Itandi vulu ndi ku lombwele iinima yomo yomo AR shaashi kutya ngano ngaka ndi shi omemba o affirmative repositioning ohandi hi landulike therefore itandi vulu ndi ku lombwele iinima yo AR shaashi kandi yi shi. Mara oshinima tandi ku lombwele oshino ike kutya Job Amupanda ita ehama momutse ka. Job Amupanda okwa ita gumwe ha dhiladhila, okwa ita gumwe ha tala oshinima therefore ngeenge opuna omaipumo mumwe aantu mbono okwe ya konaakona nale. Shaashi kaantu mba yeli popepi nahe unene mo leadership aantu yamwe yena okale ya shi nale from A to Z. Hmm? Ngeenge omuntu onkolwe, Job okuna okali keshi kutya aye nguno onkolwe ngu. Ngeenge omuntu okuna eenyala eende, Job okuna okali ke wete kutya aye nguno okuna eenyala eende ngu. Therefore, e, e, ngeenge opuna omaipumo mumwe, ondi wete kutya kandi wete Job teshi pele ombedhi ka shaashi mbono aantu nale ya konaakona nale. Hmm? Opo opo a tye kutya aye o-rotational grazing itayi ka longa, okwe ete nale kutya aye aantu mbano hayo yokuya mo-rotational grazing. Owete ko? Iiholelwa mbyono oyo nee tayi ku pe kutya shaa wa joina opolitika wa tula olweepo komwenyo hmm? Hmm? Oto ka frustrate ike. Ngo wa li iilonga ndumentu hmm? Prepare ike o-CV yoye ndele to kumbe application ayike meevakansi dhepangelo nomeekampani dhopaumwene. Ino joina opolitika to tya aaye eh, nenge activism to tya aaye onda hala oh, onda hala okamaliwa mani. Aaye, to ka frustrate. Ngwe kwa kale to tya aaye, they are using people, they used to me. Ino usingwa ka, ongwe ike wa frustrate kungweye mwene shaashi oshimaliwa shi kwali wa tula komwenyo ino shi mona ka. Hmm? Yaholike we must follow politics, we must join politics opo tu hwahwamekeni tu kogololeni omuleli ngu ta vulu okusolvinga po eeproblema dhetu. Ndee paife ngeno shi tatu popi moNamibia mu omuntu ngu ta vulu okusolvinga po eeproblema dhetu Job Amupanike ko affirmative repositioning. Hmm? Kape na we ka aakulupe mbono chili mbono otaka otaka gwedha kuye ko frustration. Hmm? Kutya nee iinima you getting worse ne. Inandi lombwela aantu kutya ai ngeke kandi hole politika, ngeke kandi hole. Eh, to ka kala kuhole politika nginyana momalungu mono. Oh, omwa suwaka nayi mani.